lừa mưa ni cá dengan pang nang gro dua urang nyo dua urang nyo ge prang Belanda ge prang Belanda ki paya bakong pi ge batajan cukup dah sayang katu pon mata gebangan tandu tengku ge gulam urawangan malam geja alam lima dua boh tandu urang ge gulam cukup dah sayang hotang yang rupa cunya meti ya dua ngan tengku ge mengon tandu ge tuka gino panggang ro deung na long pega jarang melu pagi po Belanda di matang banyang bata boh uro geri janji wo tide di langta geyuop da bawot baren geri tan berjuang thom lam ba muria geri janji pluang cukup tata jam han mutu merem ren ka gebuka laju mu bale geri tan rubah ramai melupa mate Belanda nan yang bekapa na puto le na patati ingkena patapa laga tu ate tang yang girangong ila ka tulong to bantuan budak pangga dengan nek pang dola ngan pang pia ge cho senjata kabe ge cho ube na barak menang pujuang ke de lam rimba abe ge cho mandum tingai ge canro be ge cho mandum ube na barang mele pujuang ke de lam rimba barang makanan ubai pisajan pang nangro teke mananggo tenang teke beraya ban megau lo ke de bakape bengo hanale kape cilaka ban megau lo ke de bakape benge bukan lege lana cilaka ni me patukar rame bukan lege gritan mate ja perita ban tro kenan ubak te kape sapu hanale barang ubena nyana gritai tinan mate cukup jai bangke te tro murua nyan ban ukuran nek panang ro po belana nang dapui po ban tro ji kenan jing yang te kape sapu hanale barang ubena abai ji bapluang barangan bude bi cukup bake awa gelia gritan tidang tinan mate nyana cit bangke te tro murua beritan bacaan bengai bukole bena matu se jam lura rima det nan kan sopo lira komandan bengai jana ban ke lima dia sebabku pelio di leta bojan dalam tutupan di kampung Jawa kenan tayu aja jinyanta boro merempaklah kau dalam penjara mungkin apa tan amanah kau dengan pangna gro menikah gata la kota timba olu pajiwo ada berang tawa tatawa menanti pi ke di kape biso ya jataru go tanyo Belanda balik kuburu jino panang gro kaji badrangan mutia itu terku de itu terku no mita panang gro kape jilaka murau hana jitu mung kabadu bulion sabe jimita nang gro tunu don di payati jem kenan takayem ji ja Belanda urang gelia ge mina li te melupa kape pareta ikalan unci tumpa gemagu wali mati apui ka apa jitanda katun teti no ha no lain bulan lagi geng cunya dimita bawa tenyan cunya karena daerah Matang Raya Sinudon 26 Januari kurang dari plo aba ulon bo lagi nadata obai menumpa ala juga dang pang nang gro mu prang mutaga-taga mulai lio tengku rawat ro mulai lio rawat ro tinan panang gro ke perang Belanda tapi pun akun ada orang to kena ni bapa kat rumah mata katikan uro panang gro mu perang urang pejuang kayak lagona katikan uro panang gro mu perang urang pejuang kayak lagona pejuang Aceh kayak melupa jai tai tama kenan Belanda panang gro mu perang layang ni lupa ronya cukup gram ya piana raja tapi pinan tajan atau melikan tajan yang muda limong tahun umum dengku tapi watenyan limong tahun umum tapi watenyan ikut pejuang tajan yang muda kaponam tepot mantang ngemu perang panang gro kenang muda Belanda hoban ka kenang melayang rubah kita me pegah hoban ni nak kabuda kapluang gede apa ma kapegati gra ulun kapala ulun kai timah oleh Belanda kabe nyawang no ulun tepotnya
Ila jatabi ke plong mataga la ura raya la juga tamro lupa kape jangan nada ke biar baga ke plong madro ya kai timba ule Belanda ke danyoy ma ba dino le tatak katro ke nam Belanda dia tatak katro ke nam Belanda tahu lari ma madu ke danyo abang ke dengar abang na cunya mudian juga menon budah mandum bina pujuak berangkat jangan malam uro kejok ngandu tengku gulam tetar jan ngon cukro dua buah tanu saban dia bina pujuang ngajat tujuan ke jauh gayo Roh bintang uro ka malam ke piyo tinan ko ge na rabo munya na rabo kon bui nyandum pujuang Aceh ben pike do ke ribo ka betul roh bintang uro ka malam ke piyo tinan ke la rabo ban prote benga berangkari jang cunya ta sayang đưa cahila ko rot bine adu ti mu masablang madara rot keninan ni da saboro adu madara udah ke bonan tinan masablang napo nyino cukup ta tede urang pujuang cunya ke gulam malam uro dengan tengkuci ka repot mata ngon tandu ke ba bine kuang puto rot masang mecat lewat batesa masa rawa la ju ka tampo du dau lian menata tua tro masara ka malam uro tinan ke piyo pujuang bena ka le ke le nang ke jauh uro batu ke kape ya ba le ruang yo te mu prang te pu saboro ba dia ji timba ji ja ta kunan oban kalan kanyo panang ro ji kali mate ke le kemudian udah dak po juga po menata pante buka kuburan Sinan hairakan kubu panang ro kecun muti balori wang berangkari jangka bengauro gemeng tandu tengku gugulam terutata yang dengan cut putro gebolang utun cukup tata ya ngaki gundum lu kang kabe bururo Dicahila ko dicun muti ya gejalam mamu uro babate ulia katro gekuna gepiyo tinan ka malam uro ino ke kape ha baluri wang uro ngema lam tu ta cu putro mungkin acunga jibata jana jadong karang tu batan muto setar iranu mira bajalan kape tro kunan pucuk kurung puto sikan di Aceh baluri wang gemagun tinan ka bengong uro Dunia terfikir sampai itu bayang, bulan timang ilahi lako. Kira imano urang pujuang, lama teh menan ingat tu putra.